Mise Màiri NicLeòid agus tha mi a' coimhead às dèidh mo bhràthair-cèile. 'S e Norman an t-ainm a th' air, agus tha Down syndrome air. 'S ann a chaidh e fhèin a dh'fhaighinn air falbh air a ghlùinean, falbh air a thòin. Bidh mise a' faighinn tron aghaidh, 's dol falbh air a ghlùinean. All right, a bhalaich. Bidh e a' dol dhan toilet leis fhèin, ach gum feum mi fhìn slàinteachas pearsanta a dhèanamh, is e a' glanadh is rudan mar sin. Cuiridh e aodach air fhèin anns a' mhadainn, ach, uill, feumaidh mi fhìn a bhith a' coimhead gu leòr a chur air ceart. Tha mi a' dèanamh bhracaist an-dràsta agus bidh e a' gabhail aran le càis. Bidh mi ga ghearradh an-àirde dha, bidh mi a' cur na tablets aige dhan yogurt. Agus bidh e a' gabhail juice. Agus Jaffa Cake, feumaidh sinn cuimhneachadh air Jaffa Cake. Tha e cho dèidheil air Jaffa Cakes. Nise, feumaidh mi na crustichean a thoirt dheth. Bhon bidh e uaireannan tachdach air a' bhiadh. Dìreach mun trì sa bhliadhna, tha e cho soilleir anns a' mhadainn. 'S gum bi e ag èirigh mu, 's dòcha 4:30, 's dòcha 5, 's dòcha 5:30. Agus anns a' gheamhradh a-nis tha e eadar-dhealaichte, nuair a tha e dorch. 'S e seo a-nis an deoch a bhios aige fad na tìde, dìreach diluting juice. Chan eil e cinnteach, chan eil e dèidheil air a' chòrr. 'S dòcha uaireannan gun gabh e bainne. Ach 's e seo mar as trice a bhios aige. Siud a-nis. Seo a-nis, a Norman, siud do bhracaist. 'S e Màiri dhut do yogurt, fan an tablet às a' yogurt. Seo a-nis. Tha mi a' toirt dha yogurt, bha na tablets aige às a' yogurt, tha thyroxine. Ach uair sam bith eile tha e fhèin ag ithe, tron latha tha e fhèin ag ithe a bhiadh leis fhèin. A bheil sin math? Dè? A bheil sin a' còrdadh riut? Aye. Aye. Air a bhith còmhla rinn a-nis 15 bliadhna, nuair a bhàsaich mo mhàthair-chèile, thàinig e a dh'fhuireach còmhla rinne. Aye. Tha. Ò, tha thu air geansaidh eile a chur ort. Tha geansaidh eile a chur, chan eil fhios agam càit an lorg e an fhear ud. Càit an d' fhuair thu an geansaidh, Norman? Bha iad faighneachd cùns ann cuideachd, tràth sna h-ochdadan, an tachdadh coicís an coimheadadh sinn às a dhèidh. Agus bha mise gan coimheadadh, agus 2010, agus thàinig e còmhla rinn an uair sin. Seall, Norman, seall. Sin a-nis e. There we go. Seo a-nis, feuch an sin thu. Seo a-nis, a Norman, tiormaich thusa na làmhan agad. Sin e fhèin. A-nis, an sin thu tè, sin e. Tha sinn taingeil gu bheil sinn air a dhèanamh agus tha e gu math buannachdail dhuinn cuideachd, agus tha e gu math rewarding. Mar a tha Norman, chan fhaigh e, tha e duilich fios a bhith aig daoine a' faireachdainn a th' aige, 's daoine a' smaointinn a th' aige, chun chan fhaigh e ceart air innse, chan fhaigh e air innse dhuinn ceart dè bhios e a' smaoineachadh. Ach tha e cho dòigheil agus cho sona. 'S chan eil e uair sam bith, cha chanainn gu bheil e uair sam bith ann an droch thruime no càil sam bith mar sin. Saoilidh mi gu bheil e dìreach cho riaraichte leis a h-uile càil. Sin a-nis. Sin a-nis e. Chan eil fhios agam dè dhèanadh sinn mum biodh e seo, tha e dìreach, tha e cho dòigheil. Tha mise a' faireachdainn an-diugh, agus bha e bho thàinig e, bho phòs mi, gur e mo bhràthair a bh' ann. Tha e mar bhràthair. Tha e dhòmhsa mar gur e mo bhràthair a bh' ann. Ann an Norman, 's e mo bhràthair-cèile a th' ann, ach tha e dhòmhsa mar gur e mo bhràthair a bh' ann. 'S tha sinn gu math faisg. Aye.